Akuluakulu, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Funso limene labwera latsalaso pano ndiloti wawina ndani. Alright, chabwino. Choyambirira ku philosophy nkhani ikulu imene imakhala kuti ndi why. Right? Komanso kuti zinthu zikhale za nzeru zomveka bwino chilichonse. Funso limene tingamafusana kwambiri ndila why, chifukwa chani. Okay? Funso limene musunga limene pa issue ineni yonse pa zonse zimene zimachitika kena kuti konse ine muzangofunsa kuti why, chifukwa chani. Ndikungopeza ansala, mukapeza ansala ndikuti yes, muzambokhala mphanziro kwambiri. Philosophy ndithu ndimene imaphunzitsa nkhani kuza ndi why basi. Why? You understand? So choyambirira tifuna tiyang'ane nkhondoyi tinene kuti tifunse kuti why nkhondo iyi yachitika chifukwa chani. Okay? Tikafunsa kuti why, chifukwa chani, pamene tingapeze ansala yonena kuti okay, ndikuti funso la wawina ndani licha ndilosamveka, silikupezekapo, silikuyena lipezekepo. Chabwino, ndiye funso why nkhondo imachitika. Nkhondo iyi kodi imachitika kuti aonane ayisane mphamvu kuti aone kuti amasoka mbiri ndi ndani amamenya kuposa wina aliyense. Tipeza kuti chifukwa chake chimene chocho. Chabwino, titengeni nkhondo iyi mwa individual, tiyang'ane mwa modzimodzi. Kodi America ndi Israel amene anapita kukapanga attack Iran, anakapanga attack Iran chifukwa chani? Why? Nanga Iran why so imabwizira? Why? Pene mungadziwa chifukwa chake kuti funso ndilosamveka kuti wawina ndani. Funso ndilosamveka. America ndi Israel anapita ku Iran pa zifukwa zawo. 1 akuti kukasintha boma, 2 kukatenga uranium, 3 kukatenga mafuta oil. Ndi zifukwa zake zimenezonso. Okay? Zifukwa zimanapitira zitatu. Iran nkhondo imamenya chifukwa chani? Iran imamenya poteteza kuti boma lisagwe, uranium asapite, komanso mafuta asapite. Chabwino, awa atamenya nkhondo cha pa boma asintha? No. Mafuta atenga? No. Uranium atenga amene akuti ndi chiopsezo chopangira nuclear? No, sanatenge. Chabwino, Mairani pamene nawo samamenya nkhondo poziteteza, zathekadi aziteteza, zinthu zawo sizinasokonekere, mafuta sanatengedwe, boma silinasinthidwe, amene uranium alipo, mupeza kuti zonsezo zili intact, boma ligwirabe ntchito pakati pano. You understand? So meaning ngona kuti ma Americans alephera kupanga zimene amafuna kupanga ku dziko la Iran. That's it. So pali Iran yapanga investigate issue ina yokhuzana ndi ndege zinaphulika zija. Okay? Kumapero kwa video iyi ndikupatsana. Ndikulongosolani mene iwo walongosolera. Komanso pena baki zupereka sense. Okay? Zupereka sense. Chabwino. So choyambirira tiyang'ane kuti America itapanga zonse zija ndi Israel. Definitely America iliso ndi plan yake special. Actually muzaona human Trump kwani nkhani yake ali amafuta. Fama zozoria apeza ko zina zake. Tifaka malimbikira. Komano Israel iliso ndizolenga zake zinaso. Chabwino. Komano kuja after kulephera kuchosa zinthu zitatu zonsezi, anagwidwa koso pa course. Right? Anagwidwa pa course. Nkumbakaneka kupuma pa Strait of Hormuz paja. Okay? Ndino zinthu zinafika povuta pokuti mpakana anayamba nokupempha chani kukambirana. Iran makanabe anayamba kupempha chani kuti pa ceasefire. Iran nakanabe. Iran malo mwake inapereka mapoints yake kwana 10 mpamene Trump amati amene at least ndogwirako akumvekako.
chifukwa mpira unali m'manja mwa Iran kuti ivomere ceasefire. You understand? Mpira unali m'manja mwa Iran kuti ivomere chani ceasefire. So Iran afterwards inavomera koma inapereka ma condition wani, inapereka ma points kwana 10. Ma points kwana 10 amene ajawo after Iran yavomera kutheka tsopano. Point imodzi ndi imene ikukhala ngati vuto panopa ya ku Lebanon. Siyani nkhondo ku Lebanon. Ma Israeli akuti sakufuna kusiya nkhondo. A Trump alibenso mphamvu zoyuza Israeli kuti akulu siyani nkhondo mene kucha. A Trump m'malo mwake akuti ine nkhani ya Lebanon itu ndiya padera imene. Okay? Ari nkhani ya Lebanon ndiya padera. Plani ina ya Israeli tinakamba kale panopa. Israeli afuna apange Greater Israel. Ndi project imene ndithu ya Greater Israel. Afuna apange ayikuze Israeli kupita ku Lebanon kucha kutenga yonse, Syria yonse, Jordan yonse mpaka nakafika kuja ku Mecca. So that's the plan. So ceasefire wechitika apayo ndono kuti Israel suti kwasangalasa yayi. Si kwasangalasa. That's why wakufuna apitilize kuti uko ingakhale lero lipo pano Benjamin Netanyahu apanga post kamwana ka zaka 20 kamene kaphedwa ku Lebanon. So asikinako zona asikala kuphedwa akuphedwa nthawi asitikala kumene kuchako ena avulala. So pasatu volumuzi Iran ina kuti titsekulapo. Okay, kutsekula. Koma still pazikhalabe azilipira anthu. Poyamba panali posalipira. Okay? Koma kutsegulidwa kukhako olopata khawudwa azilipira koma kutsegulidwa kukhako ndi relief ka amasukako. Okay? Amasuka sana anafinyika bolako mpaka na choyambirira uyu Vice President J.D. Vance anali ku Hungary pacha atabwerako choyambirira kunena atatsika ndege rafusa nkhani kuza ndi ceasefire wayankhula kunena kuti ndi zabwino kwa Americans. Why is zabwino kwa Americans? I'm happy about where we are. I think the president has struck a good deal for the American people, but fundamentally, the Iranians have got to take the next step, or the president has a lot of options to go back to the war. Okay? So, at Trump anayankhula paja pa nkhani yawo ije ono kuti zabwino chana tifado ono bwino spokesperson wawo ruko poona zoti anthu yasanduka humiliation yasanduka ngakuti ma points a Trump Iran inakana Trump avomera ma points a Iran ndeza khanga kuti a Trump ajayamba kuyaluka sopano moyani moyaluka America omenyaja omemesa batala wina tona akabwera nkuyampha wona kuti yayi Trump wata ma points 10 osamveka waponya mpini too late. I've seen a lot of inaccurate coverage today from the media about these negotiations and these plans already. So let me be clear and correct the record. The Iranians originally put forward a 10-point plan that was fundamentally unserious, unacceptable, and completely discarded. It was literally thrown in the garbage by President Trump and his negotiating team. Many outlets in this room have falsely reported on that plan as being acceptable to the United States, and that is false. With the president's deadline fast approaching and the United States military completely decimating Iran with each passing hour, the regime acknowledged reality to the negotiating team. They put forward a more reasonable and entirely different and condensed plan to the president and his team. President Trump and the team determined the new modified plan was a workable basis on which to negotiate and to allow... Maona? Yeah. So, anyway, so ababa Iran so yauza kuti Lebanon Israel ikapitiliza kupasula Lebanon muzozoti Iran iwaphwanya Israel yochoyambirira komanso pasitali Hormuz patsekedwaso kachikenaso. Okay? Iran yarero. So nkhani ina ya khudzana ndi kupulumutsa munthu uja ati nkhani ija ndi ya fake choyambira chimene chocho nkhani ina yani ndi ya fake. Temati fake nkhani yatu ndi ya fake koma pali zimene zinachitika akuti fine munthu uyuyu wa akuti munthu uyu second pilot amene ampulumutsayo
ukuku kumene ana ku Isifahani kucha kumene kwaphatisidwa ndege kucha ati nkhani yake inayoona kuti anthu achanapita imene ndi abandoned airport choyambira chimene chonso akuti ndi abandoned airport komanso awonso America sanavomereza kuti ndi ku Isfahan. Okay, Isfahan sono mukang'ana dera la Isfahan ndiye muyang'ane kuti munthu uja anagwera kuti. Okay, munthu uja anagwera kuti. Munthu uja anagwera ku Kazakhstan. Okay, ku Kazakhstan. Kazakhstan ndi kumalire ndi cha ku Iraq uko ndikamudzi kana ka Ahmadiyya chani uko Kazakhstan. Mtunda ocho kumene koko ku Kazakhstan mwana gwera yeyoko mukugule kuti anagwera kuti akuzana kuti anagwera ku Kazakhstan. Mtunda ocho kumene koko kukafika ku Isfahan ndi 514 kilometers. Okay, kwe ndio pa gari moto almost 8 hours drive, 8 hours. Tsiku la nthontho limene kwenda basi 5 days. Mandibesesa komanso munthu uja akurana anali kumapiri zimene tukamba basi tukamba nkhani kuzana ndi old airport, abandoned airport. Pamene ineyo ndimadabwa chifona zili at least ndimadabwa chipinda mandidabwitsa. Okay, chipinda mandidabwitsa for I mean ku Kazakhstan agera ku Kazakhstan ndasilika kupulumutsa nali ku Isfahan. No, ndikutali kwambiri, ndikutali. You understand? Ndikutali kwambiri kuti uyenda 5 days. Ndezitheka bwanji ndi opulumutsawa ndegezi azephulisira ku airport mana isiya. Yeah, so zitheka bwanji kuti ndege kupulumutsa. So Iran yana kuti no, actually deal imene amabwerera apa ku Isfahan paja kumene kusokuli uranium uja. You understand? So chimene amafuna kupanga ukuku ku Isfahan amafuna apite ku kunyukirira kuja site uja auti amafuna akakhangati atenga ku uranium asilikali a America amene amafuna amenye deal yopsa kwambiri. You understand? So arangofika andege zote zinaphulisidwa inaso kuphulisidwaso. You understand? Kenako iwaja nkonzo kuti uku sithanako alena kwana thawa anatsika anatsika ndege zija zingokwera izina nkuthawa ati zina zimene zinagwa amene anatsika muzina zimene zinagwa anazipitiriza kuzombera ndithu anaombera ndithu ndege zija koma kunali kuthawa chifukwa kuti anaona kuti mission iyi siteka inali ya ku uranium. Mandibesesa ndiye anathawa shu atachoka kumene koko titani apa titani munthu wawo anampeza koma sura anampeza ndi anthu kachani kuti mina ake akuombeza ndi anthu. Hayi, munthu wawo anampeza ndithu mina nampezerapo kene kuti kwaseko koma siku Isfahan chifukwa munthu remember kuti wakhala tsiku anthu mina 48 hours mina mona mina ka 48 hours. So anakhala 48 hours. So 48 hours imene jayo ndimene inakhala ngati kuti angachoke ku Kazakhstan kupita ku Isfahan kondi 5 days. I mean ndanangonyamuka anthu aja kupita ukonko wangu ayiphika nkhanicha. Basi ndege zathu zagwa chifukwa kuti makapulumutsa munthu makuti munthu yena ndampeza kale. That's it. Kuwana mpezako komanso kunalibenso anthu amene anali ngati kulimbana naye chanchana kama namuona sanamuoneso ipena nthawi kuiraniyo. Koma issue iyi ya ku Isfahan yokatenga uranium iyi anangoyilumikiza ndi issue ija nkunena kumene kampeza tampulumutsa makuti ku Isfahan abandon the airport
kumene airport yamene anayisiya kalekale ndi zimene amalongosola zakumapiri zitheka bwanji. I mean, zikusiyana kumene. So guys, nkhani ndi imeneyo. Thank you so much. Malawian Cameras.